อัตตนัยរបស់ธรรมจักรกัปปวัตตนะสูตรธรรมจักรยืนដែលលើពាក្យតោចក្រយានណាតោចក្រយានហ្នឹងតោនឹងប្រែតែ2ចក្រនឹងកង់ចក្រហ្នឹងប្រែតែកង់ដូចចក្រវាលចក្រវាលប្រែ ចក្រវាលហើយវាមូលពិភពលោកវាមូលអញ្ចឹងបានពាក្យហ្នឹងព្រះអង្គឃើញយូរហើយបាទរឿងឃើញផែនដីមូលគេទំនិយាយក្រោយនេះហើយពាក្យចក្រវាលហ្នឹងព្រះអង្គនិយាយយូរហើយអញ្ចឹងធម្មចក្រអញ្ចឹងចក្រប្រែបានពីរប្រែថាកង់ឬក៏ការវិល ដល់ធម្មចក្រធัวដែលវាវិលធัวមួយវាវិលឲ្យកើតធัวមួយទៀតមានបួនចំណុចគឺអរិយសច្ចៈធัวហ្នឹងឯងវាវិលឡើងម៉េចវាមានទុកប៉ុន្តែតណ្ហាកាលណាមនុស្សសត្វលោកយើងសន្សំតណ្ហាច្រើនតណ្ហាហ្នឹងវាវិលទៅរកសេចក្តីទុក ហើយបើសិនបើចង់រួចរំដោះចាកពីសេចក្តីទុក្ខត្រូវសាងអរិយមគ្គអង្គ8អរិយមគ្គអង្គ8ដែលប្រព្រឹត្តនឹងឯងវាវិលទៅរកនិព្វានឃើញ4ហ្នឹងឯងណា4ហ្នឹងពីជាហេតុពីជាផលទុក្ខជាផលតណ្ហាជាហេតុ นิโรธคือพระนิพพานជាផលอริยมรรคជាហេតុនឹងហើយមិញសួរថានិរោធៈគេមានីបដិបទីអីអានឹងគឺអរិយសច្ចៈទី3អទី4ទី1ឈ្មោះថាទុក្ខអរិយសច្ចៈទុក្ខអរិយសច្ចៈហ្នឹងគឺសំដៅដល់ទុក្ខទាំង12កងហ្នឹងឯង 12កងគឺយើងនិយាយតាមប្រសូតជាតិការកើតជាតិទុកប៉ុន្តែសត្វលោកយើងមានដែរគិតថាការកើតជាតិទុកអីកើតមកជប់លៀងមានជាតិមានទុកអញ្ចឹងក្នុងធម៌និយាយថាជាតិគឺកិរិយាកើតឡើងនៃខន្ធមិនមែនកើតឡើងនៃនានាទេអត់មាននានាកើតទេបេប៊ីកើតមកមានឈ្មោះណា យើងហងៃច្រឡំជាមួយណាឈ្មោះនឹងសម្បើមកប៉ុន្តែមានឈ្មោះឯណាមានឈ្មោះឆៃគឹមឬក៏កំលៀងឬក៏មានណាកើតយកឈ្មោះមកថាអត់មានទេអញ្ចឹងពេលដែលកើតហ្នឹងបើយើងដកឈ្មោះដកជនជាតិដកអីចេញណាមកដុំនឹងមកមានតែបញ្ញាខានទេ ហើយមកបញ្ញាខាងនឹងមានរូបមានវេទនាមានសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណមកដុំនឹងមកងាងានឹងមានដឹកជួលអីស្អីទេឃើញទេប៉ុន្តែពេលធំបន្តិចទៅគេដាក់ឈ្មោះឲ្យយូរយូរយកឈ្មោះនឹងធ្វើអញមកអញសានសុជានឹងអញចឹងហ៎ហេតុពិតសានសុជានឹងមានយោមកណាអត់ទេអញ្ចឹងបានជាតិគឺការកើតនឹងមិនមែនសានសុជាកើតទេ ជាតិគឺកិរិយាកើតឡើងនៃខន្ធប៉ុន្តែសានសជានឹងវែងធំគេដាក់ឈ្មោះឲ្យនឹងមកអនាជេសានសជាអត់បានអានឹងវែងទេយល់ទេជាតិគឺកិរិយាកើតឡើងនៃខន្ធខន្ធអរដល់ជរាគឺការទ្រុតទ្រោមក្រមក្រានៃខន្ធទៀតខន្ធដែរនោះជាតិគឺជំងឺតម្កាត់ ការเปียดเบียดเบียนดอกขันมรณะคือการใบทะเลขันเห็นไหมเวียนเวียนนาเกิดนาสลับเวียนเมียนแต่มาดมนึงมาดมนึงการมาบอกกลมนอมคือเนี่ยดักชั่วคือแต่มาดมนึงคือเมียนออกเชิงออกเชิงอะไรเนี่ยวันนี้ยังประกันกันเนี่ยหัวไงนั่นคือโดยสารเมียนชั่วชั่วในชั่วนู้นนั่นอังเลยเฮาท่าไอ้ appearance reality
dương đại chúng muốn được chỉ tộc tu cả ấy mà nữ nên chúng muốn nô nè ai tật cái dân dân đại chúng muốn thả tật thả đầy thả ấy năng sát ta bệnh bệnh nhà tầng ở đây bản thân mình dây chia liberality nó cứ vì miền tập pi ở khung việt sa hành dây miền tập pi miền ta forces and qualities tham ở pull đưa cả bịa mà dạng tia hata vibration vì miền phía rum nhô đó khi tôi quên tôi mở nó với cả tôi chỉ say này dân tục buồn nó dân mang miền tục nè kế miền tục atma miền tục nhiệt nhau miền tục này nè tục bọc khăn khăn nó bị vô màu mỏng hay mấy cô ấy tôi ôn chư chương chư cho cả chư chư đầy miền chư dơ này dân dân nó dân phật can nè bên chư là năng ai chư năng ai nè năng bạc can bao dương năng bạc can bao dương ai con mấy con máu có bị chư đấy bên về ập che tha là ăn chư đấy ngà là hột thòm bán dùng như này chân ban tiện chân chân đời xa dương ở đây sâu như vậy kia dương dễ như vậy phải chọc đòi ăn mà anh chè anh cho anh chè anh cho nè đôi đôi tức dương ở đây thiên về xa cứ tức mòn dương và can thản nó tức tầm mòn à nó bao mình tức say bên thiết bít nếu không về xa cái hào tha H2O sum đau đó liquid liquid mình này thay vào thọ thiết riêu hiểu đấy à nó thiết tức mình tên đòi ultimate reality rồi có dân dây tam lệ cái nào xia xa cứ và răng ha đơ ô lập riêng cái bị mấy ha đơ ô giờ chờ cho lò mọt đầy đầy để dân sầm quá dân thật đầy nó đầy đôi sao nằm mọt tề phân vật đầy bò là mặt đầy mình tên cứ vật thọ rừng nâng tuần để dân bạc bàn nâng thiệt đầy và không đầy dân chai chờ thiệt miền tộc miền tu miền đại miền sẽ là này cho anh tiếp tam ca sầm quan chẳng phân là sập máu à rừng hình tuấn đang tập muối cứ bạn thay vậy thiệt thiệt đầy nè phân mang về bị tục sần tục đập pi nữa tục bốn nữa mấy nhá chiết cả là chiết tục phân là tục dương hỏa ngay để dương kết năng tôi là ớt lôi chài tôi là chư mòn tôi là bay khne dùng ca tục tầm mang bạn dương hào ta tục phụ thật sát lúc chạy bay chạy sọc tục mên tên về mình trâu nó sọc đôi bàn nhạt á dương chọp á ưu tiên họ thả lâu nộp thế thì ọp sọc đó là dân tôi sử dụng cho các hành tư giới đồng bây ai sử bài chạy khi nhé khi dân khả năng xung cò thả nộp thế ọp sọc từ khả cả tục vân thiết vân thiết vân thiết vân thiết vân thiết tục đài tai tục thầm mày chỉ tục thầm mày thế bởi cả lại sử dụng lần nâng về sọc vật bà gọt mến sử dụng bay ngày mà cắt ốc sọc mùi tiền này mấy này à lâu tháng ốc sọc tôi cả ra ok thay cả lãnh cả ra ok có cả tục đây không biết giờ bài nãy cả ra ok đang tê tôi xuống niêng niêng cả ra ok mà chúng ta cắt ốc sọc cho ngọt với bạn cầm đang thở ấy mong côi cũng đó kế chúng ta cắt mẹ rõm thôi nhé này trâu mà nữ pro lên sao ấy chúng ta có răng tay chỉ cả ta chỉ bập hiệp để tại khuôn con mong chương cá cột cất biển na cột con anh đang tư dây giang na này khác cột phơi phơi mền vấn đề khác tiết cột cất chẳng bị ắt chùm rơ không ai dương phải chụp mình mình mà nè nhôm sợi tham su buộc lại mà đông tia nhôm nắng lâu chiều tàu nắng sờ từng cung cui từng hai cái này nó hay là màu thừa một thừa một anh nào chật chật tiền nhôm su ôn anh nơi na anh na anh na ban dây bọt phẹp á, thà nhom từ bốn màu lìa mày màu nó màu cắt đề màu ấy ấy chẳng phân nè, thâm mình bờ dù dù ta rung chạy đang kịp bật hay bây giờ đã khai mình toàn của xa thử ca lôi, anh nhom số ta chứ, hôm nay một thời chẳng mày đang no choice, chương ca dương tệ đưa mà nương mà nhẹ dương cũng toàn là thà, chẳng mày chứ nè, chẳng mình là pro pro dương khỏe nó chúng ta tôi sau sốc là cũng nó tục quá kê đúng không
nâng à kia bầm ra bầm xuôi nông tiệc cả phliem vây kia ấy nia nhảy con kê con dương dương cận mà dương dương tha tư cả đã ok sập bài vận tải nè cổ phong tại cổ đo dương nâng mình bọc cọt thà cọt sập bài thì chẳng vậy tha ớt sóc nông nâng bớt bọc cọt tây dương dương còn là plát đồ à róm mày vì còn là plát tha nâu lại thua ca du bế boring vì thôi tôi lại nô tớ vấn đề sầm rạp tập bê đài chặt bò dương nâng trâu ca phiệp sạp sạ lệ vấn đề bò dương trâu ca sầm rạ quỳnh ưu tiên hỏi dương đọc bê ọc cầm lắng á ná đọc bê dương trâu ca sầm rạ quỳnh à cái lãnh chí riêng ở lô ở lạ nâng dương châu chạy đọt đừng vẻ ai ở nhà nháy mùa xuyên chứng dây ở lô ở lạ tam bất ở lô bò kháng kào nâng ọt nông sọc nông tục ở dương mên tên này cứ xét lưu dương kết nâng mòn nhé à lâu mình cái này nó để cái cơ thể sờ bài chiên cái này róm chơi riêng năng tiệt đây mà được phê chán vấn đề nó lời dân trơ ca tê dân khả năng chọn đồ vấn thà mà khẩn chấm điệp tha ca để dân chọn rô à róm mau chùm nu hà thâm à cha nâng á cứ chơi ca rô sẽ cái đấy tục thâm ấy mùi tiệt mình rô sóc tê khả năng rô tục thâm ấy mùi tiệt vấn đề dân mình toàn sầm dân sầm chỉ mùi năng tục chả hai dân từ xoài rốt tốc mùi tiệt dù tích cao ở rốt xam năng tiết ở năng dân cực thả thôn tiệt đây bầm chăng mến bà đây bà bôn chạy thật lên cái này để cao bì môn bán mến vô đâm bay lên nè bóng xa mọt thầy ôn mùi nè mến ớt nâng này à lớp tốc bà chăm và chăm khuôn dương tiền mà nô tiền sạch nó buôn nó xa mà chết chế rế chế thị mò rần nâng chế tục cơ sạch chạy tục cơ sạch chạy chương chỉ vật nâng tục sạch hạp mòn đừng tổ rô sọc ấy nè nâng lâu mà đó là ô xử lý lưu nè ô xử lý tự ôn đài tự đó là bà răng lưu nè bà răng tự ôn đài nè nâu bà răng á chương ca có thắng chỗ là màu hói tự vinh xúc mà kê chúc nia tứ ở bên chùm này chuyên cá lắm chuyện dây đường đang đai và làm nhận nhôm bom ôn trên nó sọc mày bom cùng oi ta lưu ta bom ôn nâu ô sơn li nâu và răng nâu American đang chơi ta sôm chơi chóp á nè của nhận nhôm nâu và răng nâu American phía chân này mà scroll phía chân ở bên tay nâu luôn anh đây hay mình bệnh dành là chẳng ai mà khuôn ai miễn tế nâng nâng à khá nếu thơ chú kê nâu tê bệnh thái nâu tầm miễn chất chạy rùm lấy đọt bóng bố nâu sọc mà chẳng hay thơ mà miễn tha nếu dây nâng oi phát đạch ca chú ý khá nê tế bệnh à dương chí nẹ tụt tù chùm nuôi bọc kế thơ mạch áo chìa mà nô đạch kê nghề chú ý chui hay chạy vô lối nước tàu prau ở ban chia bảy giàu nè bậc cao một là bò rồi co phơi ấy ở bên ban chia bảy giàu nè lối đây mình ai cao chia bảy giàu bán miền tận lối bằng toán đôi chỉ chư ưu tiên chư dân bậc tàu thấy mấy vô tàu oai chẳng ăn đang thầu oai rồi vô tàu về chư chư thầu oai pet mình ai tự phơi viên vô tôn mũi pet ban này mày nè tại bậc tham tận lối đo to rồi co khóa khát hay vô tớ cứ trâu ta miên cầm nịch pra pra lùi kê nâng ôi bàn bây giờ mà nước miên mình đã xảy ra lùi đầy kê ôi mau nâng cứ trâu prong phải giặt chiêng lùi hổ bàn khuôn anh tiệt lùi hổ bàn khuôn anh anh đang dựng đăng phục hộp rô vụ việc thọ hổ bàn tà nông tay lùi kê ôi kê miên kê ôi kê ọt miên ọt chúng ta cứ miễn cái lên chóng ọt này anh đang trâu miễn piên thầu miễn ấy tròn tục ấy xuôi miễn đôi cái là stream of income financial freedom financial freedom nâng cứ like a stream miễn là đôi xài từng tôi để về hồ mòn tịch anh đang chơi bạc cả luôn giờ tại à lôi cái áo được tập liền khó khăn nè khó khăn nè được liệp lộ cho ngày nào cái thử bọn tớ thử bắt được thầy dân lộ
nâng à chấm mơ tao ớt bón tức sẽ yêu à anh đang định tức liêng thế chân ruột chưa có ho mình ai ruột đôi chỉ vật lột bàn này chỉ vật lột xong ai ruột biếp năng bàn tại chỉ vật chưa có ho mình ai sưng không tức liêng pê nó thế sau kê ạ vì vót cái đôi chỉ lên sưng không tức liêng này và bọn cả sự cắm cái phơ và bọn thầy ra xa mình này nâng ai à giờ đó chỉ bài ở từ mục sở thầm à vậy tục buôn nước mà khi tăng vì sẽ đắt một trái mê top công xây thầm à nó bê để vô thô nâng thầm à chụp chân này ảnh hưởng mê ảnh hưởng khó mỏng mà thằng mà là nẹ mê ảnh hưởng vì sốc ná đây vì muốn nó xem là nẹo xử lý nó bị sốc nát mà đâu mà xem anh thở nẹo ẩm rích nó ngủ đằng mấy cho nó đằng chỉ vứt nó của miền đây mấy thế chẳng cái bàn kêu thưa mà lục từ hay kia chơi ta xong lôi chờ anh bay lục thắm và anh ai tận địa bàn thế ôi visa xua xua anh đắc mà lan ôi mà đâu bị bay khai đằng thằng nào mà đấy đằng bạn mấy đấy cứt khó thừa ca non đi ban lôi chờ mấy phần tay hot khằng nè thừa ca đôi mà sân chẳng nữa à lỡ tục ấy tiệt tục không sẽ trả thua nương yam bạch chăng nè lẽ bạch tệ tam bệ tục khằng bạch na rồi bỏ na mình ban nư rồi bỏ nút ca mình ban nút chỉ tục để su thanh là na mình biên tục nương xem ta nè thùng sạch bên đây ăn men chỉ nói năng này men chúng ta thưa sạch bên tôi là lành buồn kê ở bản để cả tục đấy men á men chết tại bàn đấy chúng ta lắm bàn là cù bàn đấy thế giờ lành kiểu đó tục bò tê bát ở lên bàn đó để cả tục mưa sạch bông bị xám để cho lành buồn kê để lần lưng rượu phải đó lưng rượu sạch đó nâng ai dân ở nước mai khnề tiền ạ, vật na rồi bò na mình ban rồi bò nút ca mình ban nút chỉ tục cái nhá chỉ tục chưa bận đây vật na ở ban rồi chờ tiết phong này ở thoải mái có miên này miên mà tê nước mai chụp mày nè nâng cứ miên chẳng việc đăng thầm miên chẳng à mùi tiệt bệ dây hệ vấp bây giờ cô tục khảo Phật bệ chạy rộp bó chí tì sẵn lành chí tục miền ọt nâng à, thật lọp hơi mình thật lọp hơi nâng thật lọp thiệt nâng chờ hắn thiệt nâng à, rộp bó chí tì sẵn lành nâng mình mên tay rộp bó kháng krau khuôn ruông tiên rộp bó nông khuôn phong ủ tiêu hợp nê chí tì sẵn lành lâu ngày nay mới bê bắt đâu cụm giang sẽ thể ai nâng tầm mà bứt bạt à môi tiệt mười tiết áp bảy dây hết áp bảy dây hết xăm bảy dầu cố tục hào chuốc mình nô rư co vật thọ rư co bảo với đại dương ở tiêu chật thật sọp ấy bị chuốc nừng cả tục đây nó cái mạch thôi ấy mà nước nó thay dùng dùng sọp ú sọp đo pu khơi tròn là chuột đàn trường chào là nhớ nè đã đã đó chuốc mình bài chật sọp mệt đấy nè ai bên thân nè đây mình sọt má lư sụt lên tham ái chấn cái sự bài chật ai bên thân nè em chơi chật đấy cả lúc ảnh chỉnh đó là đừng say nhé vẫn số thẻ riêng từng ót năng mau pi là bò năng được cầm mau the way we think riêng để dân kịch dân kịch để là bò tạm mũ ấy năng alo đôi mà nu chanh cô à chẳng class ở đây đọc về chanh cô nhà hàng xung quanh thằng chanh cô nó
khơi là bỏ khá chá ơ mà nè nè khá thông bài mà bài vì mình prai ấy về hướng luôn dương nè prai nè nè sọp là bỏ ná chuộp là bỏ nâng nâng sân nó không tục sẽ chá nâng nè nông thô xu mấy nâng nông sẽ chá tìm mùi chá nè ờ hay mùi tiết sau cả sau cả nâng cứ ca sọc sáu vì nó không là bỏ bạch bạc chú bọt ấy nâng tả đá phân tế đời xa mấy bạn trai thật sọc sáu ấy nà này tiết đời xa mà nước khác phải khó khăn nè khá bạch bạc cả tục tích khá bạch bạc cả tục trần sau cả và rẽ tê vẹ cứ dùng riêng rộp à rương bạch rương xây rương tục rương ấy nâng về về tục ấy phân tế vì mến tay mà đoan nâng vì vô màu rùm ôi tùm ai tiệt mai nhóm chè vẫn ta bất bay nó bay rồi hả nè ngài à pro bay nó bay rồi hả bây giờ sẽ đam mình toàn đấy chúng ta chỉ lòm cho anh nó khải nhung từ đây thọ từ đây lên nẹt lá cái ca tục mà sự tu có bát tử vẫn nẹt lá tiết vô màu tùm ôn tùm ai mày nè đai chè đai cho sơn nọ chè sơn nọ cho vô máu à đi bỏ tiệt bệ tề vẹ upayasa sự cư tan tăng phong chật à dùng sự sật ngực ngực á bát ma sau che hà đường sự sật nó bát thay dùng ngáo ngáo mòn ngáo chót chứng chụp à ở sau men che cả ròn tì vậy mà xin thưa má tôi che che mòn hà sự sật nó ắt che hà sự sật anh ông chứng ắt che ắt che bát thay chu khăng rú cổ vào say khăng mà ngáo tứ ôi à thưa má tôi lọc khôi anh cao vì khám anh phải ôn xa lạp ạ chân máy dùng ấy bọn ấy dùng ấy luôn ấy mấy cô viêm phụ hôm dùng sao hả chẳng mên mân là anh phải ôn ấy hay thưa má nẹ mơ phải ôn nâng ấy thưa má dụ phải đọc cho nam chiến ấy nâng ấy đọc kê máu mà ấy dùng ấy dùng ấy ấy nó ọt dùng chẳng đùm cao đi hả đời hay coi là rừng lục bẹ nè rừng tập bang thôm nhá nó bất ớt phòng chính thức phần này chẳng có lộp vô à tức mọt vô mà đã chạy đã sao không sao không sao không sao bất ớt dung thế à không chắn nó ớt dung thế vô chê cực thạp bơ mình dung thế đôi mình sầm đầy nè ấy nó về sầm lạnh phổn hết bất ớt à thầm ai nè mơ phổn là ngày ai thơ sật sật bất ớt phải ớt chênh thế mà bữa ta thử băng chữ dung mà ngáo cho vậy bữa ta ôi thật sự họ chơi nhưng mà này à upayasa nó cứ buổi chiều yết buổi chiều all sừng cứ tan tăng không chết đó anh ngày ngày miền đấy miền này dung ấy tăng đó nè bữa ta dung khang món chương cá hiện thu với nhỉ đợt đó nô à nực luôn vừa tăng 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 nó là upayasa là upayasa tụng nâng là chữ yết chữ o nó không chặt á tục tô mà nó là tô mà nó nâng dương tô chặt tội tham hưởng ấy giống á sơ bộ cứ thập về miền cứ lục thập chuẩn nâng cứ miền miền chẳng chẳng bàn đây bọc cốt lục bê lục cả lê mơ sạt lục tầng ó lục ắt chân này thế sạt lục họ ngay chạy miền chạy bán chạy đời xa là bọc khéo luôn bàn tay bà là bọc nông luôn mà bàn chỉ khanh isma kia tầng ó lộn mơ chỉ lòm đạch một trầy tôi xa miền khó ấy nâng về rương bà nhạt càng khéo ta đạch ấy để cơ rõ chân kế nông ấy đạch là khao nâng à chắc mà tôi sẽ khăn ông sắp hâu tùm nào chỉ vượt mùi nâng dây bì là khao chỉ vượt đó nè dân của bông xâm đạch rương á lần nắng á thà má đa tua chỉ lục xoong lần này anh nhôm đa tua chỉ ấy mà rương bao dương chân tư anh mồm ta đào pel slap nắng chọp mà rương nè sẽ chọp mà rương à nè ngay thành na còn quên nè thà má còn quên nè rồi thôi chưa nâng quên quên tự nhất nâng hay mình chụp quên nhỉ nâng quên tiếp
ta chào phan tim phan quay tụi bây giờ bác lao nào ngay nâng cái đòi tại hẹn click luôn thích quên flow tiên à nâng à chẳng bàn sẽ tệ xăm bà chênh nhé nâu tệ miên bà giáo xâm rạp dưỡng đai công phung bà tệ bạc nâng hay bà xanh chìa đôi bà rò hôn em bách tư nhé tệ xăm bà chênh nhé lúc sẽ đạp ít tiết đi bách đấy nâng bách đấy phân này dưỡng chê thầy này dây nâng đôi xài dưỡng với miên bê plot nâng à thằng ọc nha nâng hay trong cõi bà ông thà sang khách tê nè bánh chỗ bà tiên nạc khăn thiết tục hà tục tầng ọt nâng bà này dây đòi sừng khép cứ phai categories cứ bánh chạc khăn ngay dây sở rộp mó cứ ốp bà tiên nạc khăn prèm ốp bà tiên nạc khăn prèm bên này thôi ca bỏ căn khăn nâng thay chì khuôn nâng anh ai đọc bà rõ hắn lúc nâu khăn mình toàn bà rẽ nạp biên mến bà lúc ọ xịt đầy bà căn nâng đó ọ xịt đầy bà căn nâng xâm anh thơm mà đa đôi dương miên đôi tha à lô dương kết tập bà nè bì khám mến bàn tộc ta mò lễ nhương ó mến nè bì nà mò bàn tê bàn nè bàn tê là bò tà đá đọc bê dương thông tớ vì nó tới chịu bò dương tà đá thế bất bất cần là kia mau bác dương ớt cái đau cả hai ấy thì dương đang thật kia ớt vô mà nè thì cần sông can mơ ấy bất bị không biết sông can mơ ớt ban đấy nè mày đấy cao túc nè nó dùng thần là sông bơm thế ban phòng bất là dương đọ dịch đây và can tiếng cái khẩn là can mơ ta khẩn là đặng tít và đang thật cái khẩn can mơ ta thòi ở cao và can tĩnh mất lên sâu khoa là giang nam ấy nó nông khăn nó bạc can tích bà can chớ tục chớ ọt bà can ọt tục và tên rup với tên sinh nhà xong khai bình nhiên nâng bần tay khẩn bờ tha dừng nì dây dịp bà lấy tha rupo bà tiên là khẩn nâng mò bì rupa nâng ụ bà tiên nè hay nâng khẩn mình nây tha chỉ ca bà can nâng nông rupa khẩn nâng tha chỉ bỏ anh tha chỉ anh chẳng á rụp nâng về tần u ba tiền là khàn ca bậc căn ca sọc ca tục ấy đang tha chị anh nhẹ sọc nhẹ tục nâng hay đấy hay là nâng dân dễ dân sùa hay men tham ấy nghe lẽ thế phần bàn chân dễ phần đang khó nai nè miền tây cao phía diêm ca vô đăng nâng ấy vì thế lẽ đôi mà như vậy cả vì sao bà đam muốn như thế ăn miến vô kỳ lẽ thì thua để ai lẽ kỳ lẽ bán miến tay cọ sau là thua miến tay sạch tệ miến tay bản nhà đây ưu tiên ho thì ho cả vì khăm mến mà vô thà kinh để vậy vì video mà nước trình mục tam cái chọn video bạn mà toàn khơi nhé mà cực thà tao mà nước chô tôi không có chọn năng mạch đời thà cực thà miên mà nước nó không năng á ấy mà xua thì lưu kia tụi mơ video năng mà xua ra video năng pan man ý năng miên video xây thế đó à các bà chạy video cái chạy bây giờ năng to chô tôi ở nóng trình mục nổi nồng ý chứ mà nước vừa luôn chô tôi tạm ná năng giúp cho ngon lắm dân imagine cực mơ tới tham bao mình mê mà nước châu tôi không nâng hết ấy bàn về trình mục màu cả ấy mà xu thì thà cho video nâng mục bàn màn chỉ cái chọn tê cái thà cái chọn tê mà chỉ cực thì thà bây cái nô bị chỉ ngay cái chọn mục cái đặt cái chọn chẳng thà ớt tê cứ về trình nó nâng mong ăn miên này chọn chẳng cực xin tôi tê chẳng phải chỉ cái đặt cái chọn chẳng thấy mình nước liên mục màu gì nó nâng ạ mà mình không mau bị khâu ấy chỉnh một mình gì mà đom nẹ màu sầm đầy đôi lừa là khâu nhớ nghe đôi ruộng là khâu nhớ dương sầm mai khơi tập ở đây tập ở đây chẳng à chặt đôi dương nữa thấy nhé ấy đó tập pel bàn mơ video muốn đồng bông bằng phật đồng vật bồ mình thấy nữa cả năng kỳ chu video mà lên trên rương đồng bông bằng phật rương ramon mà ramon tuồng đĩa thả xong thàm á chập bập thàm á nó tăng sưng tăng chiên chập bập lục xong
xong nhôm tôi đa lên em đong đóng thoại cũng xong thầm thấu nè mà khai bị khai hiện xong mà đong ấy nè ở toàn bố hề cả nè ban tơ lư tạ ban tơ tham đại đạo đó cứ rút anh chào mán đã từng o khai việt đặt khai việt đặt cái đứa nè ngày đó tự đó su cái anh na video anh na cái anh na video ban kịch đã cái chọn môi bập bênh năng lơ tóc đờ mơ chung mình về lên là mắt ta đo rướng lên là à hay ơi mà nước kia ơi mà nương coi nó bị mốc từng o chăng ạ kìa chăng hay môn nâng nâng trên như đường máu kia mình trên phơi sần à bị lưu chọn chân coi xong rồi ôi trên là mắt nhá tôi mơ mấy anh bên bà hồng được chỗ đấy nè đâu phải chú chú trên tăng trên nhà cả hòm hòm mò clip trên nhà sò mò sao thế ngắn đấy rụp thoát đằng cái trên từ bố mình toàn mình cam phép đấy cái trên chùa vai chỉ rụp mình đứng mò cái thứ đầy chẳng ấy nữa ngắn đấy rụp thoát đằng đờ đờ hết ban che cầm rạp ấy ấy anh che che cầm rạp nâng à cúi chừng ngon mất nhá mơ mơ tập bốn mơ ăn sâu chỉ bát về tập bia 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 phần đầu mơ vô sụp tốt đôi mình đứng mình tên mình mà nãy giấc mơ tập bốn ăn sâu này hè vì tổ cảm ơn mình sâu chỉ bát nè phần đầu mơ giấc đại trận vô vô đôi mình phần đầu mơ mà giờ tốt chẳng ngon thế đó chẳng ngon ra mà đón mình đứng nâng đầu chật mà đón mình đứng nâng tôi sẽ ngày ta à cụt bao vì tổ nó bị sụp tiền chẳng ngon thành chỉ vì mà hai chẳng ngon là ta má tôi mơ bị khỏi thế đó đã đa tận tâm bây giờ tớ cái chọn đấy sẽ đang hẳn đó mơ chơi tớ mình được khinh về anh về chơi mà đứng lên đâu tầng một nắng nắng à rụp nắng à nông cái chọn nắng anh bên đâu bị cái đói vào đó dù dù tớ nó ô ảnh đi con là rụp cái bạch trắng cái mình nơi nè anh không thể chăng ngon à thưa mai vô rừng nắng vô một ôp mẹ đôi dương ngỏ ngày đôi sai dương với ở đây điện nam mọi anh là ai ở đăng thà rụp thịt niêm thịt việc xem xem thấy việc cần xong cung thế này đấy dân chỉ lòng thạc luôn dân từng ngọn này chỉ lòng đôi đường chỉ lòng mới tiếp mai chỉ lòng tham miên mình nữa nấu không được sụ chẳng á ngoài lọp chành bọn nhôm pro đã lừa mấy cái đó bị lư nè cút mấy khổ nó bị tụi tệ mà chăm chứ ba đào tàu vót nó vót tàu đào mấy nè tàu đào tớ đó là cách trông khẳng lệch vọt nó đó tớ đoàn tâm đàm xa này mùi nó vọt lô của phong chạm mê cổ nó vọt nó mà thật ớ à anh nâng ở toàn mơ anh nâng nâu tô chi ăn ca để mơ video nâng tiệt ừ à mà nâng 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 bần bần man ôi xoay ôi lùi lùi mây lùi lùi mây bạn có thắng mà nâng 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 sợ mà nâng tôi với con phụng cọ về bắn bắn sai cho bạn lư bắn năng máu vẫn chưa men ô anh đi không nư dớn nó thì bị luôn đâu ở mấy đâu chứ ngon liền à tu chiên năng tiết tiện cả làm toàn plat té nó chẳng ngon là rừng vật sự thì nè nấu phun nó cái miếng vật sự tầm muối hay tại dục dục năng miên kịp sai ấy mình nó tự chung khnề hệ thoải thì nhôm prau tự tinh ấy tinh bị chê tinh tự mình tự tuôn đau người phật bị năng đây bị chăng là sẽ đáp đúng năng à lên đáp đáp tin đi rít thân đi phun bình rót thân đi phun bình à cho khánh dây than bình nồi chớ nghe mấy bình nồi này chăng than như bị chăng ngon vẫn là dương kinh chăng thật không mấy chăng chào đó mà này vẫn bảo ông tham mà nước để bạc can tua khluôn này chia khluôn năng à đây bọc cồn lục thà chọt mình tên nâng rút ca dân và dân chạy ở đách ông phí huynh nhiến vì rừng xên đòi lại cứ chỉ xa sọp tê rút ca nè và đó huynh nhiến chính cứ chỉ xa sọp tê phần tết đại xa huynh nhiến về châu mò sáy và can hung hai ở năng anh mò thấy nhé chất năng này nâng huynh nhiến hình chất chất huynh nhiến tầm mùi và năng à, việc bật lưng năng mình miền prai, nông thổ, hay có việc việc ở miền chi tiết bật đài,
bây giờ ao này dây dùng mình đây tập biệt là soul rồi còn spiritual nắng vị trí chùm nửa muối đại chỉ thầm mà thiệt mới đại kỳ kỳ kết ta ai họ hào chinh bị khuôn bàn cả là kinh nghiệm biệt phần lớn á với mình đại xa nó không phật sát na ở miền pra thiết bất à bỏ năng về ở miền à phần lớn đại họ chinh bị khuôn nó tam phần về ở miền tề viện miền này với nhiên cứ chỉ tham một bộ lề chỉ tham một bộ ưu tiên hoa tha dân thôi mà xin mùi mà xin nó về để dân rồi về tới sắp tới vì bằng cả bản chỉ phơi chỉ mùi bùn gì của bạn biết phép chân phơi nắng mình ai tự cao để ná khóc vì mà xin nắng bàn này tụ bay về bình chun chờ ron tự tam sai phơi vì mình khẩn đặt chọc kia mình đấy nên mình ai ắt sai phơi sẹp cát phơi cả lại mùi tiền bàn này ắt bàn này chân bàn vì nhiên vì mình tiệt sai bảo vệ cả lại resistant bởi vì giờ ngầm pu phơi hay là resistant đã khởi phù phơi hay viêm miệng ảo nhộ ảo one xem đẹp cả phơi nắng xài nắng hà thời resistant mới đấy resistant nó đôi vật thọ cả lại vì nhiên cao chẳng chẳng su thà resistant nắng hay nắng phơi nắng đại bài khnề về việc cả ở đây bao việc đại phù phơi chụp à lạnh chà cả lại phơi dương xem đẹp khởi rub được khnề chẳng đài tu cái lạnh run và say khẳng khnông cái lạnh thà tu cái lạnh nắng nắng đôi chia resistant mới sầm rạp vinh nhiên cao đơn nắng chạm khâu vinh nhiên cao đơn nắng nắng này vấn tay vinh nhiên nắng ọt miên lâu thì nà tế và sân ba và chạy với ọt toàn cục còn đôi phơi đại ca chỉ mùi nắng resistant nắng chẳng su thầm muôn và chạy và xính su thầm phơi nắng lâu thì nà nắng này bây giờ su thầm chất lâu thì nà thầy chất ọt lâu thì nà tế tại chất ca tận nà nắng trải bàn nhiều lắm được phơi hay nâng bùn phơi chẳng suốt thà ta phơi che nâu tròn ná nâng chải bàn suốt thà phơi nâu ý ná chạm một cá chạm một phơi ọt miền này thà phơi nó không sinh còn mền bầm sinh toàn che ọt miền phơi lịch thấy nhé ba mà sinh mình toàn che ọt miền phơi p mà sinh che cầm lăng về cục rắn thà mà bùn về cục rắn về che về chìm phơi p phơi là lót lót chừng đôi mình nước ngót ngót chừng biết thả sạp nó cứ tăng vinh nhiên tăng rụp tăng ấy rồi lột chân ọt miên và lưng chênh tờ tệ ọt miên này vấn tay vì chia bạch cháy to và để xoắn thịt mây miên đói cầm lắng cầm chả miên tay cái lấy nó chưa đâu á mà nữ ọt đập đo cái lấy nó hạ bậc miên ấy tới ở nà nẹ tụi tôi phó chân tiền lờ cái nế nâng này chân này chết mây miên vị bạ hà thang vị bạ cái nào miền cám miền phò là thấy nhé chẳng bàn dương riến à có sao là chặt đập pí có số mà hai có sao là chặt bằng bấy vì chỉ tua cảm ở à, đó mà hai vị bác rồi có à có sao vị bác chỉ tua vị bác cát pru có sao là cảm lên nhẹ bằng cả chẳng chia tham mây miền miền ở thế và sân chia toàn là hai nơi miền bây giờ mưa không sẽ chạy thua năng mở viêm đại mình toàn miền toàn là hai phong sẹp từ miền chia từ mong về ở thế tục cái sách chép rập chiết để tục hay chiết để tục nó cắt pro ấy chiết bị cháy thà cắt pro tan hà chương tôi là miễn tan hà chỉ khẳng đã âm bản vì miễn chiết nong vấn đề tan hà sến bị bạc sến mình khâu bị dương đam đam chờ để vô cọp xoay mũi tôi đam nó không đầy vía rồi lê tôi chỉ đầy ở việc đó tại phù tề việc đó tại chỉ vật tề rồi tới bạn buôn phèm chém sẹp tập lại xoay chân màu phải chắc có bằng nông đấy mình mến phải thầm mây lợi đào tái phải chắc chi bà cháy đôi mến phải thầm mây thôi nhé xua thật ta phải chắc rốt tạm ná tôi phải lợi đám thầm mến đấy chân vị bà căm để dân co sang môi bên ở bên lất với ôi hướng trần ôi dân lưu xâm lên phòng ôi dân khơi phòng ôi sọc khộp đôi phải xoay môi đọc về bên lất máu phải trần vẫn thầm mến phải chắc thế phải cha lui ở cam cha lui ở chỉ vượt cha năng hà lui tích ở miền say mau tệ ở miền say mau tệ đưa lớn nè tham gia cổng để dây nâu tin ấy dây hà tập sai toàn bà sân chưa sầm lên tham gia rót tư chân sầm lên tầm mũi mà nước tầm mũi cua na tầm mà nước tầm mũi ấy để ai mơ khơi bởi vì rót tư tại vì ở miền rót tư thì chỉ tham mà pô lê to kia tệ bà miền internet nâu tệ ô xử lý hơi ai sọc mai ăn miền internet và cất chỉ mượn khởi nhỉ chắc nè đây cũng phong mơ khởi nó sọc mai nó
mình ban mơ khơi như rụp mên tên đại thamàn dây này tế với con tên chỉ cả thọt chùm lõng bần to khả nha bần nọ rừng bà đại xoan thị nâng đôi khả nha chẳng đây mình mên rụp chá vì nhiên chá rốt tàu cao tiết thế nè đôi xâm lấy nè khả mang phụng dây tự đo sọc khả mang tự đo prang tự đo mà rịch lớn á mình mên xâm lấy nâng rốt tàu tế mên tế chia rồi lột bần to khả nha mình khó bị tức ở lột tế dân dân đại khơi nhà dân chi tụ hình vô ấy mình mấy nhé chi tụ hay vô tới viên nâng cao chưa rồi lột đại sao rồi lột nâng bền bền tới chẳng bị tức nâng tụ nâng về cho tôi khóm à tức nó kia nâng bị bền vậy bền chẳng bị miên tụng nguồn nè đâu việc thay lệ tôi vĩnh việc thôi ai tức nó chuyện viên nâng bền làng tiệt đâu việc thay lệ tôi vĩnh việc thôi ai tức nâng bền làng tiệt làng tiệt làng tiệt rồi lột nâng nô bàn hà học sập mày con tay xua thả tức nó chết tụ nâng bàn rột tử ấy ở tế chia cổng lăng ấy con tay chia cổng lăng phập tới tức nâng khỏi máu viên nâng với nhau bàn ạ chồng ở lỗ nó tớ con tay ăn nâu nít nâu nít tớ đá thì cầm nâng đôi khi thơ tớ ná ở lốt tớ nâng ná vinh nhiên nâng chăng đấy khơi tớ ná ở lốt tớ nâng con tay gì bây giờ bạch chai ôi vinh nhiên thamay cá to cát ở lốt cát lốt bần to khá nên chăng vì ăn miên vinh nhiên ná cát cái này hay rốt tớ cái này mùi tiệt cái này chẳng hay bạn understand quật vô thua cái này nâng á đà hốt đó cái thằng Buddhism is science nâng á cứ như vậy trong chuyện nói nâng cái này bởi như vậy bị soul như vậy bị bẩn lưng hốt tớ tiết khó bị thoa mà chia đây như vậy ở men tên xong bây giờ lớn nhận nhóm cũng bằng khơi như thế nào nâng á mong côi nâng á bây nhóm tớ tớ với nhận nhóm tớ khơi hàng tớ khơi tớ chỉ chặt thầm mày chặt để khởi nhà lột bạt ai ớt bàn từ tiệt tê bởi vô là nâng á bây bởi đại xanh thì gọi dương ớt cho ngò lại vô là nâng thà chất lư bịa thầm mà giấy mà mắt bịa lột tớ vì nhiên đại lư nâng ở lột tớ đài giấy mắt tiết chất cao tiết đăng tiết lột tớ đài bố tay việc cao ở lột cho mùi khả nâng ấy bàn bịa khá dương lư hay nấu chấm bịa khá dương phá lịch phù hợp ấy đây bình chun sở nhà máu cứ sở nhà khăn tại bờ sân chứ vì nhiên nâng về ớt ở lốt á thoát mà ăn chọp anh đang đôi mình nhé vậy vô lệ mình nhé thoát thoát mà ăn chọp anh đang tại đời xa chất nâng với cát ở lột cát ở lột cát ở lột chân sở nhà nâng chạp tục bán khla ớt khla bán khla ớt khla bán khla ớt khla thôi nhỉ nó chắc mà plik tâu mình dậy đập mình plik tâu chùm lại bằng lại nạ đã mới nè nâng ngay chẳng bằng còn lại nâng á cái này vô cái này chứ bằng cái này chứ bằng cái này chứ bằng khơi bị thi cái thơ à đây xây xong sọc xong sửa đây pun phun sạch phải đặt cam pi ấy nâng bàn dương ở sân này hay dương hình đặt tiệt hình đặt trong mà chẳng nào thưa tư bà răng cọt thơ pun phun sạch đặt cam pi ấy cọt thà cả đám tiếng lai ơi trầy tiếng lai ơi mòn tia tiếng lai ơi để nhom sầm lấp ai na pro hà sôm công chong phía mà chả trắng mà trắng tấu nâng à ai dương từ háo hà khi ngọc oải nóng ăn khi niềm trái to món anh đang khinh khai với bên bàn thái mới cha từ thẹn mùi tiệt bởi dân mình làm lớp ba làm sao nực khởi như nào ạ mày đấy nâng hát đập em lực máu nực khởi thì đó ọt cả đàm phòng an giáp món chân bên là thma chế tà bởi vô nhận nhộm nâng miền nhẹ vô khá đai mình ọt đấy bên khẩn thà rương bất nâu lơ cốt bên tay dân chế tà nông hôn nếp tôi cực hưởng ọt bất đồ bình bây giờ xong xong đang đôi rồi lột bệnh đinh chẳng bây giờ bạn xài nâng mà nước nước miền bạn xài mấy bị tên chẳng bạn xài mà nước
đôi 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 lúc bật đánh khnề chăng vì ở tàu mến vận tải tham một bốn vừa rồi tàu chăng đôi dân riêng chăng á đôi riêng ông lấy mấy cái du tới chơi ông lấy viêm mến à chất riêng vì môn nâng nâu đỏ lợ tới về luật đây vận tải đây sao bị thọc kịch hưởng nâng nhức nhức nhồi nhồi nhận những việc chùm rồi nhỏ tham một bốn mấy mấy bị đu thắt từ hưởng nâng này vì sai từ lơ ca sai cục tiền mấy tháng ông bạn sai thọp thầm mấy việc chăng là hột thẻ nắng viên chăng ngay bờ sân chỉ ở miền ca cài prai tế về ai nâng chăng tại bờ sân chỉ dân chụp nâng bục cồn phù ca sân xóm nâng vì sai lơ đất cả phong nâng ca plap đồ ba chụp bòn ở vậy với cục giang sân ai plap đồ bàn bịa tháp cục giang sân mình tiếng rùm tiếng ông bạn sai nâng phong còn mình tiếng đây khác bật na chi bộ phận bật na yếu yếu ôi bà phải chôm à chẳng có miên này ưu thế dân tăng chất hiện ong lê hiện yếu ắt chết được má cho ông chụp đây không nè